أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Адам аварагасан бахъараб, гӀалайгьиссалам, жакъа къо чӀезегӀан, жакъа къоялъ хадуб къиямасеб къо чӀезегӀанги кидаго хӀакъаб, битӀараб жоялда данде рагъ гьабулеб букӀана. Гьеб рагъ гьабизеги буго ва гъоб гьабулеб рагъ букӀуна батӀи-батӀияб. Цин-цин рагъ гьабула гьаб яргъидалъун, гьеб мехалъ нилъецаги данде хӀалтӀулеб жо букӀуна ярагъ. Цинги жакъад заманалъ гьеб хӀакъаб, битӀараб, цинги битӀараб динги ккола ислам дин, гьеб букӀингилъан гьелда данде гьабулеб рагъ буго нилъеда киназдаго жиб лъалеб машгьураб информационная война. Гьелъ буго жакъад кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб исламалда данде ва бищунго квеш ккараб жо буго гьединаб рагъулъ, гьеб рагъул къурбаналъун лъугьунел рукӀин нилъер лъимал. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун зарал щолеб буго гьелъул лъималазе. Ва гьеб бакӀалда нилъецаги ва ярагъ гъодинаб хӀалтӀибизе ккола данде. Рагъ бугелъул гъодинаб, нилъецаги данде ярагъ хӀалтӀибизе ккола именно гъодинаб. Гьединлъидал дие жакъад бицине бокьун буго гьаниб нилъер лъималазе тарбия кьеялъе исламалъ кьолеб кӀвар. Нилъеца абулеб буго жакъад гӀемераб, лъимал цере гӀадинал гьечӀила абун, адаб тарал ругила, цинги иман бахъарал ругила, замечание гьабизе бегьуларел, гьабунаниги гьеб бичӀчӀуларел. Ва гьелдалъун нилъеца киназго, дицаги нужецаги, гъолъул гӀайиб рехизе хӀаракат бахъулеб буго гъол лъималазе. Амма дица абулеб буго, гӀайиб кигӀан дагьабниги лъималазе гьечӀо, кинабго гӀайиб нилъеда буго. Кинабго гӀайиб буго нилъеда. Лъималазе тарбия кьей, гьелда абула гӀарабаз, من أهم المهمات. КӀвар цӀикӀкӀаразулги бищун кӀвар цӀикӀкӀараб жо бугила тарбия кьей лъималазе. Щай гъоб, щайгурелъул, лъимал гьел ккола нилъер букӀинесеб. Лъимал ккола нилъеца гьаб дунял тараб мехалъ, нилъ хисун, нилъер бакӀалда рачӀунел чагӀи, бачӀунеб наслу. Ва жакъад нилъехъ бугеб дин тӀаде бачӀунеб наслуялъухъе нилъеца кьечӀонани, гъозухъ гъоб гьечӀонани, гьелъул магӀна ккола дин чӀунти. Гьелъул магӀна ккола нилъелъ жакъад хутӀун бугеб, кигӀан хутӀун батананиги доб яхӀги, намусги, иманги, исламги. Гьеб нилъеца жакъад лъималазе тарбия кьеялда аскӀоб къарчанлъи гьабунани, гьелъул магӀна ккола хадусеб бачӀунеб гӀел, нилъер бакӀалда нилъ хисулел чагӀи, гьездалъун дин тӀагӀизе рес букӀин. Гьелдалъун нилъер уммат, общество хвезе рес букӀин, гьеб ккола гьелъул магӀна. Ва гьел лъималазда аскӀор бищун цӀакъ цӀикӀкӀун заман балел чагӀи кколелъул именно хас гьабун эбел-эмен, цинги аслияб къагӀидаялъ масъулият, жавабчилъи тарбия кьеялъулъ гьеб бачӀуна эбел-инсуде. Гьедин нилъеца инкар кквезе рес гьечӀо. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун жавабчилъи бачӀуна эбел-инсуде. Именно эбел-инсуца гьарулел руго лъимал лъикӀалги, эбел-инсуца гьарулел руго лъимал квешалги. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل مولود يولد على الفطرة». Кинабниги лъимер гьабулила фитӀраталда, бацӀцӀадаблъун гьабулила лъимер. «الأبوان يهودانه وينصرانه ويمجسانه». Эбел-инсуца гьабула лъимер жугьутӀаллъунги, гьез гьабула лъимер насранияллъунги, гьединго эбел-инсуца гьабула лъимер мажусияб цӀадуе лагълъи гьабулеблъунги. ХӀадисалъе шархӀ гьабун баян кьун гӀалимзабаз абулеб буго: «والحاصل أن الضلالة بسبب خارج». Лъимер къосиналъе сабаб къватӀиса бугила. Жибго жиндаго танани, жиндирго тӀабигӀаталда гӀезе танани лъимер, лъимералъ тӀаса бищизе бугила битӀараб нух. Аллагьас гъоб лъун буго жаниб инсанасда гъодинан. БитӀараб нух тӀаса бищулеб программа. Гьелъ лъимер къосиналъе сабаб къватӀиса букӀунила. Кинабго къватӀиса сабаб? Гьел ккола эбел-эмен, гьеб ккола цадахъ гӀумрулъ цадахъ кколеб гьалмагълъи, гьеб ккола жив жинда жанив гӀураб жамагӀат, общество. Гьелдалъун ккола лъимер къосин. Ва гьелъ цинги бищун цӀакъ цӀикӀкӀун лъималазда аскӀоб заман балел чагӀи имина эбел-эмен ругелъул, дие бокьун буго жакъа гьаниб рехсей гьабизе. Сабабал эбел-инсуца жал хӀалтӀизарунани, лъимер талихӀаблъун лъугьине рес бугел. Гьел сабабал хӀалтӀизе гьаричӀегӀан заманалъ, гьел сабабазда аскӀоб кӀарчанлъи гьабурагӀан къадаралъ, лъималги лъугьуна иман гьечӀел, адаб гьечӀел, гьелъул гӀайибги нилъеца лъиданиги рехизе кколаро, гӀайиб нилъедаго тезе ккола. ТӀоцебесеб иргаялда. Лъимер лъикӀаб лъугьиналъеги лъимер талихӀ къараб къосараб лъугьиналъеги сабаб щиб? Гьеб ккола жалго эбел-инсул хьвада-чӀвади. Эбел-инсул хьвада-чӀвади. Гъоз гьабулеб гӀамал. Эмен вукӀине ккола мисаллъун инсуе, лъимаде, эбел йикӀине ккола мисаллъун ясалъе. Гурого, инсуца жинцаго гӀамал батӀияб гьабун, цинги лъималазда амалъула эбел-инсуца лъицаниги абуларо лъимада квешаб жо гьабилан абун. Киназго малъула. Эбел-инсуца малъула лъималазда гьаб вредный привычкаби гьекъолде батананиги хъалиянги гьебги квешаб жо буго, гьеб жо гьабугила абун. Гьелда релълъун хутӀа-хутӀарабги малъула. Амма гъоб малъиялъул хӀасил букӀунаро, жидецаго гъоб гьабулеб гьечӀонани. Гьеб буго тӀоцебесеб гӀилла гъолъе сабаб. Къуръаналда бицун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къурайшиял исламалде, Аллагь цо гьавиялде, гӀибадат гӀицӀго Аллагьасе гьабиялде ахӀараб мехалъ, къурайшияз щиб абураб? Къуръаналда бицун буго гъоз абураб жо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Гъол къурайшияз абунила, нижеда нижер умумуз, нижер инсуца, нижер кӀудияв инсуца гьабулеб батана гьале гьаб дин, нижги гьезул нухдасан рукӀине ругин абун абуна къурайшияз. Гьелдаго хадуб цо буго цоги аят. Гъодин гъоз къурайшияз аварагасда абураб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Аварагасда хитӀаб гьабулеб буго Аллагьас: МухӀаммадила, дуда цевехун вукӀарав цохӀониги нижеца витӀичӀила авараг, кинабгӀаги росдал агьлуялъухъе яги шагьаралъул улкаялъул агьлуялъухъе. Гъозул агьлуялъ ва бакӀалда чӀарал чагӀаз абун гурого, нижеда нижер умумуз гьабулеб батана гьале гьаб дин, нижецаги гьеб дин гьабизе бугин абун. Нижги гьезул нухдаса инзе ругин. Щиб гьалъул магӀна? ГӀемерисеб мехалъ лъималаз тӀаса бищулеб жо ккола эбел-инсул нух. Гьеб тӀаса бищула. Гьелъие нугӀзал нилъги руго. ГӀемерисеб мехалъ, ай шаргӀалъул хӀукму борцун гӀемерисеб мехалъ букӀунеб жоялда. Эбел-инсул мисалияб хьвада-чӀвади лъималазе гьечӀегӀан заманалъ, гъоз гӀемер абиялъ, гӀемераб малъиялъ гъолъ пайда кьоларо. Жеги-жоги гӀаксалда гъодинаб жо сабаблъун ккола эбел-эмен лъималазде учузлъизе. Лъималазде рихизе сабаблъун ккола гъоб. Кина мисалалда, жакъа нужер цевехун кӀалъалев вуго имам. Берцинаб, пасихӀатаб мацӀалъги кӀалъала. Къуръан, хӀадис хӀужжалъеги бачуна. Амма имамас жинцаго абураб жо жинцаго гьабулеб гьечӀунани, жиндирго гӀамал гъолде хилифаб бугунани, жамагӀаталъ щиб абулеб? ЖамагӀаталъ абула, цин жинцаго гьабе абела абун. Имамас абураб киса гъоз гьабулеб? Имам гъозие хӀакъирлъула. Жинца абураб жо жинцаго гьабуларев чилан абураб магӀнаялда. Гьединаб букӀуна, диналъул вацал, гьабги. Гьелъ лъималазе талихӀ кьезе бокьун батанани, жакъада гьеб тӀамун тоге имамасул вагӀзаялъухъ гӀенеккизе, дувасинги дисказухъ гӀенеккизе. Цинги мажлисазде ахӀун, амма мунго цинги гъолъул гӀаксалда хьвадун, гьеб жо букӀунаро, гьелде хьул лъоге нужер. Гьеб къанагӀатаб жо бугонаниги. Хадусеб, кӀиабилеб гӀилла. Гьеб ккола лъималазе тарбия кьей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن». Инсуца кьечӀила жиндир васасе кьолеб жо, гӀемер жо кьолаха инсуца. Чанги-чанги рукъи бала, цинги гьелда рекъарабги кьола, чанги жо кьола инсуца васасе, амма инсуца кьечӀила васасе кьолеб жоялъул берцинаб адаб-малъасан хирияб жо. Бищун тӀадегӀанаб жо, бищун хирияб жо, тӀокӀаб жо инсуца васасе кьураб кколила гъосда балъараб берцинаб адаб. Гьеб адаб малъичӀеб мехалъ, адаб малъиялда аскӀоб нилъеца кӀарчанлъи гьабураб мехалъ, гьелъул къадаралъ лъимерги къосараб лъугьуна. Нилъеца кьураб, нилъеца малъараб жо гурого лъимералъ гьабуларо. Гьелъул мисал ккола гъоб, хуриб нилъеца бекьараб жо гурони хуриса бакӀаруларо. Картошка бекьани картошка бакӀарула, ролъ бекьани ролъ бакӀарула. Картошкаги бекьун ролъ бакӀараб жо гьечӀо нилъер. Гъолъие мисаллъун гӀеке цо, адаб кьураб мехалъ, адаб малъараб мехалъ, кинаб лъимер лъугьунебали мисаллъун бачизе. Нилъеда лъала киназдаго ХӀоцоса Нажмудин. Гьев вукӀана кӀудияв гӀалимчи. Гьев вукӀана лебалав гӀалимчи. Жиндир кутакаб гьунарги букӀана гъосул шигӀраби, назмаби гьаризе. Жиндир заманалъ гъосде гьаб тӀад букӀараб хӀукуматалъ къваригӀел гьечӀел бугьтаналги лъуна гъосда, гӀайибалги гӀунтӀизаруна гъосде. Амма гъов хӀакъикъаталда вукӀана унго-унгояв лебалав гӀалимчи вукӀана гъов. Гъосул лебаллъи, гъосул гьунаралъул бицун, дора Сирияла цӀалулел гӀолохъабаз бицунеб буго, нилъер гӀолохъабаз. Дол гъос хъварал назмаби, шигӀраби, цинги гъоб бичӀчӀизелъун, жал гӀарабалдила гӀажамияс хъвараб, гӀарабалъ хъвараб назму бичӀчӀизе кканани, жал гӀарабиял чанги-чанги нухалъ раккизе кканила къамусалде, словаралде. Цинги гъос гъоба хъвараб рехсараб бакӀ, щиб бакӀдай ккола абун жидеда лъаларого, гьаб рагӀиялъул магӀна щведе лъаларого. Гьанже гъосул вукӀана цоги вац ГӀабдуллатӀифилан абун, гъосдасаги цеве ккарав, гъосдасаги лебалав, гӀелмуялъул цевеги ккарав, гӀицӀго цохӀо тӀарикъаталда вукӀиналъ, тӀарикъаталъул агьлулъ нилъеда лъалаха бугебги гӀелму бахчула гъоз. Гъол жал гӀалимзабил абун ахӀтӀолеб къагӀида гьечӀо тӀарикъаталъул чагӀазул, бугебги жо гъоз бахчула. Бахчиялъул магӀна хъваб кьезе ккараб жо къватӀибе кьечӀого гуро, доб гӀелму гӀемерлъанагӀан, пих гъотӀода гӀемерлъанагӀан гъотӀолъул дол гӀаркьилаби гӀодоре цӀала. Гьединго гъоздаги жалазулъ гӀелму гӀемерлъанагӀан жалго гӀодорегӀанлъун рихьун гъоз гӀелму бахчула. Амма гъов машгьурлъана Нажмудин, гьав гьедигӀан машгьурлъичӀо ГӀабдуллатӀиф, амма гӀемерго гьав лебалав вукӀана гъосдаса. ТӀарикъаталдаги вукӀана гъов. Гьанже гьев ГӀабдуллатӀифицаги бицун буго гъосул вацас, Нажмудинил вацас. Гъозул эмен вукӀун вуго пачаясул казначей, гъосул боцӀиялъул тадбир гьабулев чиха. Гъов эменги хун, гъов боцӀи щвараб мехалъ ирсалъе, гьав ГӀабдуллатӀифица жиндирго бутӀа босун гьечӀо. Ай, пачаясулсинги шубгьа-хӀарамлъи гъоркь жубараб жо жиндие батӀилабин абураб варагӀалъ гъос къабул гьабун гьечӀо. БичӀчӀана нилъеда гъов Нажмудинги щив гӀелмуялъ чи вукӀаравали, гьединго бичӀчӀана гъосул вац ГӀабдуллатӀифги, гьанже суал: гъо кин гъодинал лъимер рахъарал? Киса щварал гъозие гъодинаб тарбия? Гъо кӀиязулго эбел, гъозул биография хъвараб бакӀалда бицун хъван буго. КӀиязулго эбелалъ гьал лъималазе квен кьолароанила какичуриялда гурого. Какичуриялда гурони гъозе квенги гьабулароанила, кьезе ккараб мехалъ гъодин гурони квенги кьолароанила. Ва гьединго гъозул росу тӀарада букӀун буго Баракатаб иццин абун цӀар бугеб ицц. Гьагъаб иццухъе гьитӀинал чагӀи ругеб мехалъго щинаб рузман къоялъ рузманалъул черх чуризе рачун рукӀун руго эбелалъ гьал кӀиябго лъимал. Гьанже гъол лъималазул гъодинал гӀаламалдаго машгьурал гӀалимзаби, гъодинал лебалал гьунар бугел чагӀи гъозул рахъараб мехалъ, лъималазе рецц гьабун эбелалда абулелъул, эбелалъ абун буго, гьеб жинца лъималазе гьабуралда аскӀоб гьелда рекъон гьеб цӀакъ дагьаб жо бугин абун. Гъоле нилъее мисал, тарбия кьураб мехалъ лъимадул лъугьунеб, лъимер бахунеб бакӀ. Хадусеб. Гъолъие сабаб буго лъимал къосараллъун, цинги иман гьечӀелъун жакъа нилъеца абулев гьечӀищха? Адаб гьечӀел ругила лъималилан абун. Гьеб ккола рокъой бачӀунеб ризкъи. Жакъа нилъеца гьабулеб магӀишат. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء». БачӀунеб бугила заман гӀадамазде, чиясе жиндир ургъел букӀинеб гьечӀеб, жинца босараб боцӀи, жиндир рокъой бачӀунеб боцӀи хӀалалабищ бугеб, хӀарамабищ бугеб. Гьеб ахирзаманалъул гӀаламатги бугин рехсон буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб заман ккола нилъер заман, диналъул вацал. Щайгури нилъеца чанго нухалъ бицана гьеб. Чанго батӀияб гъолъие мисалги рачана, гьеб ккола именно нилъер заман. Нилъее жакъа ургъел гьечӀо, боцӀи киса бачӀанилищ бищураласа нахъе. ХӀалалабищ буго, хӀарамабищ буго гъоб. Гъодинаб рокъой бачӀараб ризкъи, цохӀо эбел-инсуца кванан хутӀуларо гъоб ризкъи. Гъоб кьола лъималазеги, гъоб кьола ретӀине лъималазеги, гьеб мехалъ хӀарамаб жоялдасан, хӀарамаб жоги кваназабун, хӀарамаб жоги ретӀизабун, цинги лъимер адаб бугеб лъугьин, лъимер иман бугеб бахъи гьеб жо букӀунареб жо ккола, диналъул вацал. Гьеб жо хебичай, гьеб жо букӀунаро. гьелда хьул лъоге. Рехсаланлъица лъабго гӀилла, лъабго гӀиллалъ гӀайибал нилъ руго эбел-эмен, тӀокӀал щалниги гьечӀо. Гьанже гьеб гӀенекке цогиги мисал, хӀалалаб ризкъиялда кваназабураб лъимералъ кьолеб хӀасилха цохӀо мисал рехсон тела. Ал-Имамул Бухарию, рахӀимагьуллагь. Нужеда гьев чи рагӀарав чи вуго, нилъеца гӀемер бицуна гьесул, хӀадис гьаруго гьесул. Гьев ккола хӀадис данде гьабурав чи, гьесул буго тӀехь СахӀихӀул Бухари абун. Гьеб тӀехь ккола Къуръаналда хадуб бищун асахӀаб, бищун кьучӀаб, ишкал гьечӀеб тӀехь Къуръаналдаса хадуб. Гьелъул автор ккола гьев МухӀаммад бину ИсмагӀил ал-Бухарию. Киса гъосие гъо щвараб? Гъосие сифат гьабун, гъо чи кинав чи вукӀаравали сифат гьабун, ал-Имаму Загьабияс бицунеб буго: «كان رأسا في الذكاء، رأسا في العلم، رأسا في الورع، ورأسا في العبادة». Гьев МухӀаммад, гьев ал-Имам Бухариха, вукӀанила бетӀерлъун, цевехъанлъун вукӀанила гьев цӀодорлъиялъеги, цевехъанлъун вукӀанила гӀелмуялъул рахъалъ, варагӀалъул рахъалъ гьабулеб гӀибадаталъулги бищун цеве ккарав вукӀанила гьев. Гьединго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс, рахӀимагьуллагь, гъосул хӀакъалъулъ бицунаго бицунеб буго, гьев Бухариясул заманалда рукӀарал гӀалимзабаз гьесие гьабураб реццги, гьесие гьабураб сифаталъулги бицине каву рагьанани, гьаб къаламалъ хвезе, къалам гӀеларила гьелъул хъвазе, хӀухьел гӀеларила гьесул бицине, гьев вукӀанила ралъад жиндир рагӀал гьечӀев. Гьединаб сифат гьабулеб гъосие. Гьанже суал буго, гъоб кисан щвараб гъосие гъоб? Гьаб кинаб ккола гъозул инсул пихъ? Гьаб ккола инсудасан щвараб жо васасе. Кинин абунани, гьадинаб цо мисал буго, гъов гъосул эмен ИсмагӀил. Жив унтун, хвалил унтиги чӀван рухӀ бехалда вугеб мехалъ, инсуде щвараб хӀалги, инсуда бугеб захӀматги бихьун, гъой гъосул яс гӀодулей йиго, гьав Бухариясул яц гӀодулей йиго. Гъолъул гӀоди халлъараб мехалъ, гьаб рухӀ бахъи захӀматаб гьаб тӀад бугеб хӀал, гъолъ жиндир гӀетӀалъ чвахулеб нодоги бацӀцӀун, бералги рагьун, абулеб буго ИсмагӀилица, инсуца абулеб буго ясалда: «Я, дир яс, гӀодугейила мун». Мун гӀодугейила, гьаб жив унеб рукъ, ахират, гьалдаса гӀемер лъикӀаб бугила, дие хвалил ургъел гьечӀила жиндие. Гьаб дун унеб рукъ гӀемер лъикӀаб бугила гьаб рукъалдаса. Гьединго дун хун цевеса араб мехалъ, гьанир нахъе хутӀизарго нужеги дие ургъел гьечӀила. Гьедин абулеб гъос: «فوالله ما أدخلت إلى جوفي ولا إلى جوفكم لقمة حرام طيلة عمري». Аллагьас гьагила, жинца я жиндирго ургьибе, я нужер ургьибе гьаб тӀубараб гӀумруялъ лукъма хӀарам жолъ биччачӀила жинца. Гьеб мехалъ гъодинаб гурони лъимер кинаб бахъилеб? Гъодинаб гъветӀалъ пихъ гъодинаб гурони кинаб кьелеб? Гьеле, диналъул вацал, мисал. ХӀалал жоялда тӀачӀи гьабураб мехалъ гъолъ рачунеб бакӀ. Хадусеб. Гьеб рехсараб лъабабго-ункъабго жо. Гьеб ункъабго данде гьабизе кӀванани, гьеб жо ккола кутакалда хӀасил кьолеб жо. Щив ункъабго данде гьеб эбел-инсул хьвада-чӀвадиги цадахъ рекъанани, тарбияги кьунани, кьолеб ризкъиги хӀалалаб бугонани, гьелъул хӀасил кутакаб букӀине буго. Амма гьелдаго цадахъ, нилъеда цадахъ кинабго бажарунгутӀи хӀакъаб жо буго. Амма гьаб нилъеда бажаричӀеб жоялъул къадаралъ гъолъ гъоба нахъе ккеги кьола. Ризкъи хӀалалаб букӀунги, цинги эбел-инсул хьвада-чӀвадиги берцинаб букӀунги, гъолъги тӀолго гӀей гьабуларо, тарбия кьей жибго танани. Тарбияги кьеялъ, эбел-инсул хьвада-чӀвадиги букӀиналъ, амма ризкъи хӀарамаб бугонани, гьелъги гъолда рекъараб къадаралъ нахъе ккола гъоб лъимер тарбияталъул рахъалъ. Гьел цадахъ лъабабго бачизе кӀванани, гьеб ккола кутакалда хӀасил кьолеб жо. Ва хадубги, гьал лъимал къосаралъун лъугьиналъе сабаб ккола, хириял диналъул вацал, нилъеца гӀемер абулеб жо, гьаб нилъер лъималазул гьудуллъи, гьалмагълъи. Гьелъги кӀудияб бакӀ ккола инсанасул гӀумруялда жаниб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «مثل الجليس الصالح والجليس السوء». ЛъикӀав цадахъ вугев гьалмагъасулги, ай аскӀов гӀодов чӀарав, гьединго квешав чиясул гьудул-гьалмагъасулги мисал бугила, лъикӀасул мисал бугила, ва жиндихъ цадахъ миск бугев, махӀ берцинаб миск бугев чи, гъов аскӀов вугеб мехалъ, дуца гъов ясухъа гъов босулила, Бищун дагьабниги босичӀониги, дуе гъосдасан гъоб миск бичлъи чи вугелъулха гъов, дуе берцинаб махӀ щолила гъосдаса, бищун дагьабги гьеб дуе щвечӀого хутӀуларила. Гьеб гуро лъикӀав гьудуласул мисал. Квешав гьудуласул мисалин абунани доб пулав, нилъеда лъала, мах биинабулеб, мах къачӀазулъ хӀалзабулеб пулав. Гьадаб пулавалъул мисал бугила. Гьадав аскӀов чӀарав чиясул. Цинги яги дубасан тӀирараб жоялъ партал бухӀулила, бищун дагьабниги гьадалъул рокьукъаб махӀ щвечӀого чи дубаса нахъе унарила. Гьагъалъул мисалда бугила квешав гьудул. Квешав гьудуласдасан баракат гьечӀолъиги щола, кигӀан дагьаб щунги, нилъеда лъанги лъачӀогоги, лъикӀав гьудуласдасанги гьебго жо букӀуна. Ва гьединго хӀадисалда аварагас абулеб машгьураб нилъеда лъалеб хӀадис: «الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل». Инсан вукӀунила гьудуласул диналда. Нуж балагье, нужеца хал гьабе, гьудуллъи лъидехун гьабулеб бугебали. Нахъеги абулеб буго гӀемер абураб жо: «Скажи мне, кто твой друг, я скажу, кто ты». Дур гьудул щивали бице, дица мун щивали бицина. Гьедин гурони гьудуллъи буцӀцӀунаро. Гьасда релълъарав вукӀуна гьудул. Гьудуллъи кида буцӀцӀунеб? Гьудуллъи буцӀцӀуна гьас гьабулеб гӀамалалда гьавги рекъараб мехалъ, гьасул гӀамалалда гьавги рекъараб мехалъ. КӀиязго гӀамал цоцазда тӀад рекъараб мехалъ лъугьуна гьудуллъи. Гурого гьудуллъи буцӀцӀине рес букӀунаро. Гьелъ цӀакъ битӀараб уяб жо буго гъоб, цинги дур гьудул щивали бице, дица мун щивали бицина. Гьелде кьезе къваригӀун буго, диналъул вацал, кӀвар, эбел-эмен, гьелде кьезе къваригӀун буго кутакалда кӀвар. Хасго гьелъие кӀвар кьезе къваригӀун буго именно гьалаб интернеталда жаниб, телефоназда жаниб. Жакъа нилъеца божун толеб буго лъималазда телефон. Чанги-чанги жанирги раккулел гьечӀо. Нужеда лъалищ нилъер директорас дида дагьаб цебе кӀиго къоялъ цебе абураб жо? Жинца цоясухъа телефон бахъанила, жинда халлъулев вукӀана гъоз цӀакъго, гъосаго вичӀичӀого, гъо жанив вукӀунев. Тохлъего телефон бахъанила кодосан, жаниб бугила чорокаб жо, порнография. Жинца абунила инсуда дур васас гьаб жо хӀалтӀизабулеб бугин абун. Кида къадги лъан эсда лъачӀого хутӀизе гьечӀила гьеб, гьеле инсул жаваб. Гьев чи эменищ кколев гьев? Кида къадги эсда лъачӀого хутӀиларила гьеб. Гьединлъидал, умумул, нужеца гьадин жо пикру гьабе цо. Бищун тӀоцебесеб иргалда гьаб телефоналъул. Телефон букӀине ккола кидаго нужее бокьараб мехалъ, жанив ваккизе код лъечӀого. Яги код букӀине ккола нужеда лъалеб. Гурого, нуж тӀаде тохлъукъ тӀаде щвараб мехалъ телефон бахчулеб бугони лъимераз, батӀалъи гьечӀо васалаз, ясалаз рокъоб. Яги гъоб нужеда лъалеб код заман-замасан хицулеб бугонани, гьеб ккола сигнал, гьеб ккола гӀаламат, гьал нужер лъималаз, нилъер лъималаз. Гъоба жаниб буго къваригӀел гьечӀеб жо. Яги гъоба жаниб буго гьаб чорокаб жо, яги гъоба жаниб буго цоги-цогиги гьал батананиги диналъул рикьалаби, цинги вагьаби гӀезда релълъарал жал, кинабгӀаги цо жо гьечӀого, кодалги хисуларо, телефонги бахчуларо тӀаде бачӀараб мехалъ. Гьеб жо нужеда лъай, гьелъие кӀварги кье. Кидаго бокьараб мехалъ дуе доступный букӀине ккола дур лъимадул телефон. Къаси сардилъ жанив ваккананиги, къад ваккананиги, бокьараб мехалъ гъосул хал кквезе. Лъидехун гьудуллъи гьабулеб бугеб, лъидехун асул ракӀ гъолеб бугеб, телефонго гӀадин гьаб обычный гӀумру жанигиха. Жакъад нилъеда гьоркьоб цинги тӀибитӀун унеб, нилъер цебехун темаги бицана гьелъул гьал шпакалги, гьал насваялги, гьанже раккун жеги снюс абулеб жо. Ай, цо гьадинаб жо хал гьабе гьалъул, хӀукуматалъ цо жо бакараб мехалъ, гъоде кьолеб буго кӀвар, шпакги, насвайги гьединаб жо ратараб мехалъ гъоб гьукъизе, гъолъие гӀадлу гьабизе. ЦӀарги батӀияб лъун, дагьаб цо жаниб бугеб составги хисизабун, уже закон хӀалтӀулареб жо хисулеб буго гьаз. Гьанже гьал киналго гьал жал лъимералъ майла аму тукадегун жинцаго босуларо гьаб. Гьаб асухъе киса щолеб? Гьудулас предлагать гьабула. ХӀалбихье, заралияб жо гуро гьаб, асул берцинаб махӀги буго, цоцазда гьаб кеп кьолаха гьалъ. Гьеб кинабго щоларо гьудуласдаса. Гьелъ гьалъие кӀвар кье. Лъидехун лъимералъ гьудуллъи гьабулеб бугеб, лъида аскӀоб бугеб мехалъ лъимералъул ракӀ гъолеб бугеб, гьеб жоялъе кӀвар кье, хириял умумул. Ва ахиралдаги. Лъимер талихӀаблъун лъугьиналъеги, талихӀ къараблъун лъугьиналъеги сабабасан сабаб ккола нилъеца дугӀа гьабулеб гьечӀо, диналъул вацал, лъималазе. ГьечӀин дица щай абулеб, щайгурелъул дун вуго нужеда абулев чи, дугӀа гьабейилан абун, дида лъала дицаго лъималазе кигӀан дугӀа гьабулебали. Цо-цо ракӀалде щвараб мехалъни гьабулаха, амма ракӀ унтун, тӀад чӀун, цинги дугӀа гьабулеб бугонани, Цинги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ثلاث دعوات يستجاب لهن لا شك فيهن». Лъабго дугӀа бугила, ишкал гьечӀого жиб къабул гьабулеб Аллагьас. Киналго лъабго дугӀа тӀоцебесеб, دعوة المظلوم, жинда зулму гьабурав чиясул дугӀа къабул гьабула. Гъоб шартӀ гьечӀо бусурбанав вукӀине. Дуца капурчиясда зулму гьабуна, гъосулха хӀакъ бахъана гуреб къагӀидаялъ. Гъосул дуде гьабураб дугӀа къабул гьабула. КӀиабилеб. ودعوة المسافر, сафаралда вугев чи. Гьесулги дугӀа ишкал гьечӀого къабул гьабулеб абулеб аварагас. ودعوة الوالد لولده. Гьединго инсул дугӀаги къабул гьабулила жиндир лъимаде гьабураб. ХӀадисалъ щайила абураб инсулила абун? Суал борхулеб буго гӀалимзабаз шархӀ гьабун хӀадисалъе. Эбелалъул абичӀого, щайгурелъул эбелалъул гьадинги къабуллъулелъе гьеб дагьабги цӀакъ лъикӀ лъалила. Эбелалъул цӀикӀкӀун ракӀ унтулила лъимада хадув инсудасаги. Гьеб гьадинги лъалеб букӀиналъ, хӀадисалда аварагас абунила инсул дугӀайила абун. Гьелъ дугӀа гьабе, диналъул вацал, дугӀа гьабе, хасго нилъер заман гьеб дугӀа гьабизе ккараб заман буго. Дов ГӀасаса вукӀана мурид ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу. Дов ХӀасан устарасухъе унаго, нухда букӀун буго гамачӀ. Гьаб ганчӀидацин гьарулеб букӀун буго, гьав инсуца жиндир васасе дугӀа, жиндир васасе гӀелму кье абун гьаре Аллагьасдайила абун гьарулеб букӀун ганчӀида. Цо къоялъ гъодин жиндихъе щвараб мехалъ ХӀасан устарас абун буго гъов муридасда: «Гьадаб дуца жинда гьарулеб гамачӀ жеги гьардолеб бугинха, дур васасе дугӀа кье абун, дур васасе гӀелму кье абун Аллагьасда». Гьанже гъов васас вахъун вуго гӀалимчи гьедигӀанги лебалав. Жакъасел гӀалимзаби бицунаха, добго къагӀидаялъ, нилъеца бицараб къагӀидаялъха, тӀарикъаталда вукӀун гурев анани, жив Дагъистаналда бокьарав чи данде вахъа къец базе, дагӀбадизе абун абулев гӀалимчи вукӀанила гъов, тӀарикъаталда вукӀиналъ гӀодов вичарав, сабурав чи вукӀанила. Гъос гьабунила проверка ХӀасан устарас хварал гъогощинал тӀахьазул, гьаб грамматикие ошибка батулищали, гьединав гӀалимчи вахъун вуго гъосул. ГанчӀида гьарулеб букӀун буго гъос жиндир васасе гӀелму кьела абун. Ай, ганчӀица гьаризеха Аллагьасда. Гьагъадинаб цинги дугӀаялъ кӀудияб хӀасил кьола, диналъул вацал, цинги дугӀа камунги рукӀунге лъималазе. Тавфикъ гьабеги лъаралда бицаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.